Apa makan apa nyampe begitu? Hah? Nyampe apa? Makan apa nyampe begitu berepotan tuh muka tuh. Pagi-pagi udah makan jajan. Jajan apa lo? Pak, Pak. Dapat. Dapat. Pagi-pagi siap-siap mau berangkat ladang ini. Apa kamu makan apa? Aduh, berepotan kali mukanya. Kasih lihat makan apa? Apa? Itu apa? Oreo. Nih namanya suasana pagi hari. Apa? Mana kau? Jangan kabur. Cari Mas Fadil toh. Udah nanti jatuh. Sudah pada berangkat kerja ini. Mobil, banyak mobil lewat. Oh, mobil lewat. Coba lihat. Itu pada berangkat. Apa? Repotan gitu loh, Pak. Apa? Udah jadi pula yang Kang Tuliman kerjain ini. Udah siap tempur baknya itu. Udah jadi. Bengkel las. Tuh samping aku bengkel las tuh. Las mobil apa aja bisa bengkel. Triman namanya tuh. Tuh. Servis. Kalau mau servis di sini wae. Kayak di map ada. Di map ada cantumnya Triman. Samping Vanisel. Vanisop deng. Bisa dicari di map Vanisop sama Triman. Bengkel dia. Ini ngapain ini? Masa tadi rekamnya terbalik? Ada lagunya ya. Anak sakit mas, ini gimana ini? Bapak nggak boleh kerja, Bapak kerja ya, Bapak kerja ya, nak mami. Iya, Bapak kerja, tinggal, ini, Bapak kerja.